Амш аҩбатәи азыбжазы имҩаԥысит алхратә комиссиа ахантәаҩы Дмитри Маршьан ипресс-конференциа. Иара уаҟа дазааҭгылеит 4 сааҭк ирылагӡан алхратә ҭыԥқәа рҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу, абжьыҭара инеиз алхыҩцәа рхыԥхьаӡара ахьынӡанаӡо. Дмитри Маршьан иҳәеит, асааҭ 11 рзы алхрақәа рахь инеиз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 10 процентк ишынаӡоз. Зегьы еидкылан ҳахәаԥшуазар, аҭыԥ хадақәа рҿы абыржәы еиқәсыԥхьаӡаз апроцентқәа еилаҵаны, 10 процент иазынеиԥшны, зехьынџьара уахәаԥшуазар, 10 процент ауааԥсыра, атәыла шәҟәы змоу рыбжьы рҭиит. 25 процент ҟалароуп алхрақәа мҩаԥаҳгеит, ишьақәгылеит ҳәа ҳаԥхьаӡарц. Иара убасгьы апресс-конференциахь имҩахыҵит Урыстәылатәи Афедерациа ахеилак аҟынтәи жәларбжьаратәи анаԥшцәа. Дара алхратә ҭыԥқәа фба ирҭааит. Зехьынџьара аиҿкаара бзиа ыҟоуп, аҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп, иаҳҳәар ҳалшоит алхрақәа еиҿкаауп ҳәа, асанитартә нормақәа зегьы ирықәныҟәоит. Аԥсуа жәлар ҭакԥхықәрала ари аус иазнеит, рҳәеит анаԥшцәа. Выборы проходят, я считаю, очень организованно, в соответствии с Конституцией. Люди идут на участки с радостью, активность хорошая. И несмотря на то, что ещё и санитарные нормы соблюдаются, есть небольшие очереди для того, чтобы отдать свои голоса, проголосовать. Вот. Ну, это не из-за того, что не организовано, а именно из-за того, что соблюдаются санитарные нормы. Самое основное, что нас приятно удивило, на всех этих шести участках, в которых мы были, не было ни одного жалобы, заявления. Иара убасгьы алхратә комиссиа хада апресс-центр ахь дымҩахыҵит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Вальтер Быҭәба. Ҳреспублика алхырҭатә ҭыԥқәа рҿы ауаажәлар ршәарҭадара шышьақәгылоу иҳәеит, макьаназы аилагарақәа шыҟам. Главной задачей личного состава Министерства внутренних дел является оказание помощи избирательным комиссиям в соблюдении гражданами установленных на выборах правил и недопущении нарушения общественного порядка. Дорожными патрульными службами территориальных отделов внутренних дел установлен усиленный контроль за безопасностью дорожного движения во всех районах республики. Никаких ограничений перемещения автотранспорта нет, за исключением: в столице перекрыт проезд для автомобилей по улице Конфедератов от улицы Ардзинба до улицы Лакоба, у здания, где размещен ЦЕК. Амш иалагӡаны иара убасгьы алхратә комиссиа апресс-центр ахь иааираны иҟоуп егьырҭ амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа реиԥш жәларбжьаратәи анаԥшцәагьы. Жәлар реизара апарламент ахь имҩаԥысуа алхрақәа рхы рыладырхәырц азы апарламенттә еизара Урыстәылеи Беларуси рхеидкыла аҟынтәи анаԥшцәа ааит. Дара шьыжьнаҵы еиуеиԥшымыз алхырҭатә ҭыԥқәа ирҭааит. Апресс-конференциаҿы ирҳәеит, атәылақәа жәпакы ҳара ҳҳәынҭқарраҿы рыԥштәыс иргарц шыҟало, аиҿкаареи аҭышәынтәалареи рзы. Народ идёт активно, голосует, наблюдатели присутствуют, никаких вопросов ни у наблюдателей не выявлено, ни у представителей участковых комиссий к наблюдателям. Всё такая же спокойная обстановка сохранится и по завершении голосования, и при подсчёте голосов. Даже если взять старейшие демократии, коими они себя считают, они бы, по примеру Республики Абхазии, могли бы многому поучиться. Иара убасгьы апресс-конференциаҿы иҳәан Аԥсны Ареспублика Урыстәыла адгылара ахьанаҭаз даара акыр шаҵанакуа, иацы имҩаԥгаз жәлар реизара гәахәара дула ишрыдыркылаз. Анаҩс 15 сааҭ рзы имҩаԥысит алхратә комиссиа хада ахантәаҩы ипресс-конференциа. Иара ажурналистцәа ирылеиҳәеит, 27 алхырҭатә ҭыԥ хадақәа рҿы алхрақәа мҩаԥысит ҳәа ишыԥхьаӡо. 30 процент рҟынӡа, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, алхрақәа мҩаԥгоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Аха иҟоуп аокругқәа макьана иахьыԥхьаӡам абри аявка ҳәа изышьҭоу аҭагылазаашьа. Убри аганахьала, исҳәарц исҭаху убриоуп, ауаа аҩбатәи амш азыҳәан убри дара иҟарҵаран иҟоу руал анагӡара иаҿуп, убри аганахьалагь ҳаргьы ҳазыхиоуп, аокругқәагьы, аучастокқәагьы зегьы аартуп, аус руеит. Алхратә ҭыԥқәа ирҭаауаз анаԥшцәа зегьы еицҿакны ирҳәоз ауаажәлар ирыду аҭакԥхықәра азҿлымҳара ду аҭаны ишынарыгӡоз акәын. Аилагарақәа џьаргьы иалкаам. Ҳәарада, уи угәы шьҭнамхыр залшом, рҳәон дара. Нам удалось побывать в целом ряде избирательных участков, я думаю, порядка 10, чуть больше. То есть поработали мы активно. С утра были на втором участке, на открытии голосования. Сразу хотелось отметить хорошую организацию и подготовки к выборам, и хотелось отметить хорошее настроение самих избирателей. И это вот ощущение первое, но в течение дальнейших наших посещений закрепилось. Алхратә комиссиа хада апресс-центр ахь днеит иара убас апрокурор хада ихаҭыԥуаҩ Дамир Кәыҵниа. Иара ажурналистцәа ирзеиҭеиҳәеит алхратә программақәа цанаҵы акандидатцәа рганахьала азакәан еилагарақәа хԥа шалкааз. Иахьатәи алхрақәа рҿы акәзар, аилагарақәа ҳәа акгьы азгәаҭам, иҳәеит апрокурор хада ихаҭыԥуаҩ. Прокуратурой города Сухум проводится проверка на предмет причастности кандидата в депутаты Чачхалия к проводимым работам по освещению улиц в микрорайоне Маяк. В рамках проводимой проверки на данном этапе проведены опросы жителей, по результатам которых фактов подкупа избирателей не установлено. Проводится проверка в отношении кандидата в депутаты Герхелия по второму избирательному округу. Заявлению представлена публикация неустановленного интернет-ресурса, в которой выражается благодарность Герхелия Астамуру в оказании содействия в восстановлении остановки общественного транспорта на Новом районе. 7 марта 2022 года в ответ на запрос администрация города Сухум предоставила информацию, согласно которой МУ «Горстройпроект» администрации города Сухум в период с 20 января по 28 января 2022 года проведены работы по ремонту остановки общественного транспорта по адресу улица Аргун, 12, остановка у школы номер 15. В результате чего в марте 2022 года запланированы работы по ремонту ещё трёх остановок. Финансирование осуществляется ООО «Торговый дом Рубин». Фактов, требующих вмешательства для принятия мер прокурорского реагирования, в настоящее время не установлено. 18 сааҭ рзы ацентр алхратә комиссиа хада аҟынтә иҳауз аинформациа ала, иааидкылан иуҳәозар, ҳтәылаҿы зыбжьы азҭаз ауааԥсыра 42% инарзынаԥшуеит. Фатима Гергиаԥҳа, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра.